Цкъа а тӀамехь эша ма ца оьшу хьо аьлча, со тоьлар воцу хӀума долош вац со аьлла бах Харачойн Зеламхас. Латарой, майраллой, тӀом барой веш вац къонахчух къонах. Латам жӀаьла а, экха а лета. Кхоьруш волуш, девнан ка йолуш воцуш хила йиш юй къонах аьлча, хила йиш ю. Хьо кхоьруш хӀума дуй, Бийболат, аьлла шега хаьттича, ду, Делан возаллора, аьлла бах Тайми Бийболата. Цхьа Дала ца дезарг а даьлла, сийдарах кхоьруш ву-кх ша даим, даим кхоьруш ву-кх ша аьлла. Хьоьца майралла къовса веана ша аьлла, иштта цхьа къонах шена тӀевеача, хьо тоьлла хьуна, аьлла бах цуьнга Харачойн Зеламхас. Ша нахаца майралла къийса араваьлла вац аьлла. Иштта хилла нохчийн къонахийн хӀуманаш. Оцу масалша а гойту юха а, тӀаккха а къонахчух къонах веш дерг хьекъал хилар.